Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei-fangv nyei Ging-Sou se yiem Da'nyeic Hungh Douh 20 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'nyeic Hungh Douh Sou 20 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Doix wuov deix ziangh hoc He^ke^si^yaa butv baengc kouv, kaav deix daic mi'aqv. Aa^motv nyei dorn, wuov dauh douc waac mienh, I^saa^yaa, mingh mangc ninh aengx gorngv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc liuc leiz nyungc-nyungc sung, weic zuqc meih zungv oix zuqc daic. Meih maiv haih longx. He^ke^si^yaa ziouc huin hmien mingh njongc wuov bung daux gaux, gorngv mbuox Ziouv, O Ziouv aac, tov meih jangx jienv yie yiem meih nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei gan longx meih, yaac ziux meih mangc yie zoux duqv longx. He^ke^si^yaa ziouc nyiemv duqv hnyouv mun haic. I^saa^yaa maiv gaengh duqv cuotv hungh dinc mbu'ndongx wuov kang ting wuov zanc, Ziouv gorngv mbuox ninh, Oix zuqc nzuonx mingh mbuox yie nyei baeqc fingx nyei bieiv zeiv, He^ke^si^yaa, Ziouv, meih nyei ong-taaix, Ndaawitv nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie haiz meih daux gaux nyei waac yaac buatc meih nyei wuom-mueic. Yie oix zorc longx meih. Aengx jiex mingh taux da'faam hnoi, meih duqv mingh bieqc zaangc Ziouv nyei biauv. Yie aengx oix jaa bun meih ziangh 15 hnyangx, yaac oix njoux naaiv norm zingh leih ndutv Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. Weic yie nyei bou, Ndaawitv, yie oix beu naaiv norm zingh. I^saa^yaa gorngv, Zorqv deix ngongh nyorx biouv daaih, meih ziouc zorqv daaih opv He^se^ki^yaa nyei zueih, ninh ziouc longx mi'aqv. He^se^ki^yaa naaic I^saa^yaa, Maaih haaix nyungc jangx-hoc bun cing Ziouv oix zorc yie longx, taux da'faam hnoi yie duqv mingh zaangc Ziouv nyei biauv? I^saa^yaa dau, Naaiv se Ziouv oix bun meih nyei jangx-hoc weic bun cing Ziouv oix ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Meih oix dongh linh mingh wuov ndaangc 10 wuonc tei, fai oix dongh linh nzuonx nqa'haav nqaang 10 wuonc tei? He^se^ki^yaa dau, Dongh linh mingh wuov ndaangc 10 wuonc tei se gauh haic. Yie gauh oix dongh linh nzuonx nqa'haav 10 wuonc. Douc waac mienh I^saa^yaa ziouc tov Ziouv. Ziouv ziouc bun dongh linh yiem Aa^hatc nyei tei tuix nzuonx ninh jiex ndaangc nyei 10 wuonc tei. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonc taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih yiem Da'nyeic Hungh Douh Sou 20 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux He^se^ki^yaa butv baengc. Liuz Ziouv heuc I^saa^yaa daaih mbuox He^se^ki^yaa, heuc He^se^ki^yaa oix zuqc liuc leiz nyungc-nyungc sung nyei, weic zuqc He^se^ki^yaa daic aqv. Ninh butv nyei baengc maiv haih longx. Liuz He^se^ki^yaa nzauh nyei ziouc huin nzuonx njongc mingh puoqv jienv daux gaux jouh Ziouv. Dongh He^se^ki^yaa daux gaux nyei waac duqv Ziouv Tin-Hungh muangx haiz yaac hnamv korv-lienh. Ziouv Tin-Hungh aengx bun He^se^ki^yaa aengx ziangh duqv 15 hnyangx. Ih hnoi bangc naaiv douc Ging-Sou mbuo juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh aengx bun He^se^ki^yaa ziangh duqv ndaauv 15 hnyangx. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, mbuo duqv cuotv seix yiem naaiv baamh gen daaih, mbuo haaix dauh yaac baac, mbuo oix ziangh duqv maaih siouc nyuonh ndaauv. Liemh cuotv seix daaih zungv zuqc kuei haic nyei mienh, dongh waaic fangx nyei mienh, maaih deix buoz-zaux mv maaih fai maaih daaih maaih yaac maiv nzoih, m'zing maaih mv baac mangc maiv buatc, m'normh maaih mv baac muangx maiv haiz. Yietc zungv nyei oix se oix duqv ziangh siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen. Nqaengc jiex se mbuo butv baengc, mbuo zuqc mun, mbuo lorz ziex nyungc za'eix nyei daaih zorc weic bun mbuo duqv longx. Mv maaih haaix dauh gorngv zuqc mun fai butv baengc sueih binc bun ninh butv taux daic. Ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv mingh He^se^ki^yaa yaac fih hnangv nyei. Ninh butv yietc norm baengc. Ziouv bun douc waac mienh I^saa^yaa daaih gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc liuc leiz sung nyungc-nyungc, weic zuqc meih butv nyei baengc meih jiex maiv duqv, meih oix zuqc daic aqv. He^se^ki^yaa hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc ninh nyei baengc zorc maiv duqv, ninh oix zuqc daic aqv. Hnangv naaic, He^se^ki^yaa huin mingh daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh, weic He^se^ki^yaa maiv oix daic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mouz dauh mienh naaic yie hnamv daaih aav lamh fih hnangv nyei. Dongh mbuo duqv longx, mbuo duqv njien-youh, mbuo duqv baengh orn, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo baaux nzung ceng Ziouv, mbuo daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh, yie hnamv daaih zoqc nyei. Daaux nzuonx, se gorngv sin zaangc maaih jienv baengc, se gorngv sin zaangc maaih jienv kuonx hnyouv nyei jauv, se gorngv sin zaangc zuqc yietc kang nyauv nyei sic daaih nyauv jienv nor, wuov dauh mienh ziouc maaih daux gaux, wuov dauh mienh yaac heuc mienh daux gaux. Maiv gunv ninh ganh nyei sin zaangc, ninh ganh nyei sienx fim zungv maiv sienx dingc Ziouv Tin-Hungh. Maaih joux waac gorngv, se gorngv maaih kuonx hnyouv fai maaih baengc daaih, baaix biei bung yaac baaix aqv. Heuc ndiangx-gorn, heuc mbaengx-zorng, zoux ziouv yaac zuqc heuc aqv. Mv norm dorngx maiv gunv yiem haaix fingx yaac maaih, mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc hnoi yaac maaih nyei, zeiz nyei fai? Butv baengc daaih, heuc sipv yaac sipv aqv, heuc mbouv yaac mbouv aqv. Mbouv naaiv nzunc jiex wuov nzunc, sipv naaiv nzunc jiex wuov nzunc. Se gorngv maiv sipv, se gorngv maiv mbouv, hnyouv yaac haih maiv sung. Yiem mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou, Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv, He^se^ki^yaa jouh nyei se maiv zeiz jouh baamh mienh. He^se^ki^yaa jouh nyei se jouh Ziouv Tin-Hungh, dongh haih goux jienv He^se^ki^yaa nyei maengc, bun He^se^ki^yaa zuqc daic fai aengx bun ziangh jienv mingh, se yiem Ziouv nyei buoz. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv maaih yietc diuc longx haic njaaux taux mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv Tin-Hungh se dongh nernh jiex nyei Ziouv, haih zoux maanc sic, yaac hiuv maanc sic. Weic naaiv mbuo nyei maengc ziangh yiem naaiv baamh gen, Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv ndaangc mi'aqv, hnangv Ziouv hiuv He^se^ki^yaa nyei maengc nor. Mbuo buangh nyei sic nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv nzengc. Hnangv naaic, dongh mbuo buangh nyei sic, mbuo mv dorh mingh jouh bun Ziouv Tin-Hungh, dongh hiuv nzengc nyungc-nyungc nyei Ziouv. Mbuo aengx dorh mingh jouh dongh maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh fai? Mbuo aengx dorh mingh jouh dongh maiv hiuv haaix nyungc nyei zienh fai? Yie hiuv duqv, yaac haiz mienh gorngv maaih deix mienh buangh nyei sic, buangh nyei baengc dorh daaih daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh maiv longx. Liuz aengx tuix sienx fim daaux nzuonx zorqv mienv daaih zaangc jienv dorh mingh sipv, dorh mingh mbouv. Setv mueiz, baengc yaac maiv longx, liemh sin zuqc guangc, liemh lingh wuonh zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo yiem jienv naaiv baamh gen, dongh zuqc zuiz gunv jienv, dongh zuqc zioux nyei lungh ndiev, haaix zanc mbuo yaac maaih baengc, haaix zanc mbuo yaac maaih naanc zingh nyei. Weic naaiv mbuo daux gaux mbuo oix zuqc daux gaux duqv horpc. Mbuo jouh nyei Ziouv mbuo oix zuqc jouh duqv horpc. Maiv zeiz aeqv, setv mueiz liemh mbuo nyei orqv sin caux lingh wuonh zuqc daic. Yiem da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv jiex daaih se He^ke^si^yaa daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv da'nyeic ginc mbuo juangc jienv gorngv se Tin-Hungh muangx haiz He^ke^si^yaa nyei daux gaux waac, yaac dau He^ke^si^yaa nyei daux gaux waac. Ziouv nyei waac yiem da'hmz yiemc, Oix zuqc nzuonx mingh mbuox yie nyei baeqc fingx nyei bieiv zeiv, He^se^ki^yaa, Ziouv, meih nyei ong-taaix-ngaeqv, Ndaawitv nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie haiz meih daux gaux nyei waac yaac buatc meih nyei wuom-mueic. Yie oix zorc longx meih. Aengx jiex mingh taux da'faam hnoi, meih duqv mingh bieqc zaangc Ziouv nyei biauv. Yie oix jaa bun meih ziangh 15 hnyangx, yaac oix njoux naaiv norm zingh leih ndutv Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. Weic yie nyei bou, Ndaawitv, yie oix beu naaiv norm zingh. Hnamv nyei mienh muoz aac, He^se^ki^yaa nyei daux gaux waac duqv mingh taux Zaangc Diex Tin-Hungh, liuz Zaangc Diex Tin-Hungh yaac muangx haiz, horpc Zaangc Diex Tin-Hungh nyei hnyouv. Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv haic He^se^ki^yaa, aengx jaa bun He^se^ki^yaa aengx ziangh duqv 15 hnyangx ndaauv. Yietc zungv naaiv maiv zeiz He^se^ki^yaa puix duqv, yietc zungv se Tin-Hungh nyei en hnangv. Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix bun He^se^ki^yaa aengx ziangh duqv ndaauv mingh 15 hnyangx, se oix bun He^se^ki^yaa ziangh duqv horpc, ziangh duqv ei Ziouv nyei eix, se dorh Ziouv nyei baeqc fingx leih ndutv Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. He^se^ki^yaa se benx Yu^ndaa Guoqv nyei yietc dauh longx nyei hungh, dorh baeqc fingx yiem buoqc zaangc zienh baaix miuc-fangx daaux nzuonx daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv daaih He^se^ki^yaa yaac buatc ninh benx yietc dauh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnangv naaic, dongh ninh daux gaux nyei ziangh hoc ninh gorngv, Ziouv aac, tov meih jangx jienv yie yiem meih nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei gan longx meih, yaac ziux meih mangc yie zoux duqv longx. Hnangv naaic, He^se^ki^yaa daux gaux nyei waac ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh muangx yaac dau ninh nyei daux gaux waac. Yiem Yaagorpc Sou da'hmz zaang gorngv, longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh, Ziouv yaac oix bun ninh longx daaih. Se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Dongh He^se^ki^yaa ninh ziangh jiex daaih wuov douc nyei ziangh hoc, ninh benx yietc dauh kuv mienh, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnangv naaic, ninh daux gaux nyei waac se maaih qaqv yaac lingh nyei. Ninh daux gaux nyei waac yaac horpc Zaangc Diex Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz Ziouv Tin-Hungh ziouc bun He^se^ki^yaa aengx ziangh duqv 15 hnyangx. Liuz He^se^ki^yaa oix zuqc ziangh naaiv deix 15 hnyangx daaih maaih jaax-zinh, ziangh daaih maaih lamh longc, ziangh daaih weic tengx Ziouv zoux gong. Mv baac He^se^ki^yaa ziangh daaih naaiv deix 15 hnyangx maiv lamh longc, ziangh daaih baamz zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, Ziangh daaih zoux bun baeqc fingx zuqc kouv. Mbuo mienh waac maaih joux gorngv, daic yietc nziouv yietc longx. Naaiv joux waac horpc zuqc bun taux He^se^ke^yaa nyei maengc aqv. Se gorngv ninh buangv hnyouv dongh ninh nyei maengc ziangh duqv taux naaic, butv baengc liuz ninh mbenc ziangx sung nyungc-nyungc ninh daic aqv. Ninh benx yietc dauh kuv mienh, benx yietc dauh Yu^ndaa Guoqv nyei kuv hungh. Mv baac He^se^ke^yaa maiv buangv hnyouv ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc. Ninh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh aengx ziangh duqv ndaauv. Liuz duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv ninh, aengx ceix bun He^se^ke^yaa duqv ziangh 15 hnyangx. Mv baac He^se^ke^yaa longc naaiv deix 15 hnyangx daaih ziangh maiv maaih jaax-zinh, ziangh waaic lungh ndiev, ziangh daaih maiv puix Tin-Hungh nyei en ceix bun ninh. Yiem naaiv deix 15 hnyangx, He^se^ke^yaa ziangh daaih zoux haaix nyungc? Liuz yiem ih hnoi 187 naaiv norm dienx taaih mbuo maiv maaih qangx gorngv duqv aqv. Liuz mbuo dingc jienv mingh taux 188 wuov norm dienx taaih, mbuo juangc jienv gorngv muonc nyei mingh taux He^se^ke^yaa ziangh 15 hnyangx zoux haaix nyungc. Ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv nyei se gorngv taux He^se^ke^yaa butv baengc. He^se^ke^yaa zuqc daic aqv. Mv baac ninh maiv buangv hnyouv, ninh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh, duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv ninh, yaac dau ninh nyei daux gaux waac, aengx bun He^se^ke^yaa ziangh duqv 15 hnyangx. Liuz jiex daaih He^se^ke^yaa ziangh nyei maengc, He^se^ke^yaa duqv zoux Yu^ndaa Guoqv nyei hungh. Liuz ih zanc aengx duqv Ziouv Tin-Hungh laengz waac bun ninh aengx ziangh duqv ndaauv 15 hnyangx. Yietc zungv se Tin-Hungh nyei en, oix zuqc ziangh daaih maaih jaax-zinh, oix zuqc ziangh daaih maaih lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo yaac hnangv He^se^ke^yaa nor, mbuo duqv maaih maengc ziangh qiex tauv yiem naaiv baamh gen, yietc zungv oix zuqc maaih lamh longc. Se gorngv mbuo ziangh daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ziangh daaih benx kuv mienh, maaih jaax-zinh, maaih lamh longc bun Ziouv Tin-Hungh, yie sienx gorngv mbuo daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic hnangv He^se^ke^yaa nor. Mbuo yaac maiv zeiz hnangv He^se^ke^yaa nor daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tipv mbuo nyei maengc ndaauv. Mv baac yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh nyei youh nzauh, mbuo buangh nyei naanc zingh, mbuo buangh nyei ziex kang aqc nyei sic, mbuo daux gaux, sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yiem nitv fatv mbuo, zanc-zanc mbenc ziangx hnyouv tengx mbuo. Mbuo daux gaux nyei waac ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh zipv, a'hneiv yaac dau mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo nyei maengc duqv ziangh yiem naaiv baamh gen, naaiv se Tin-Hungh nyei en, ceix bun mbuo duqv cuotv seix daaih, bun mbuo oix zuqc ziangh maaih lamh longc, maaih lamh longc bun Ziouv, maaih lamh longc bun zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz, yiem seix zaangc mbuo gan jienv Ziouv mingh, mbuo daux gaux nyei waac mbuo samx mangc gaax, duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac mi'aqv fai? Se gorngv duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac nor, gaanv gaanv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz se gorngv mbuo daux gaux nyei waac maiv gaengh duqv Ziouv Tin-Hungh dau, mbuo oix zuqc samx mangc gaax mbuo tov nyei jauv naaic horpc nyei fai? Liuz mbuo nyei maengc mbuo caux Ziouv Tin-Hungh naaic yiem fatv nyei fai? Mbuo benx kuv mienh, mbuo benx muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nyei fai? Mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei dorn-jueiv. Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei aa die. Se gorngv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh yiem fatv, zanc-zanc jiu tong, yie sienx gorngv mbuo tov nyei, tov duqv horpc, mbuo nyei aa die dongh Ziouv Tin-Hungh ziouc dau mbuo nyei daux gaux waac, ceix fuqv bun dongh mbuo tov nyei, zungv maiv caa yietc nyungc. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv gorngv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Meih bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Yangh jiex nyei jauv za'gengh hiuang hienx, ninh yaac dorh yie taux naaiv. Weic Ziouv nyei en dorh yie simv nqoi, ninh yaac oix ken taux biauv. Yiem wuov tin-dorngh duqv ziex cin hnyangx, gauh jangx laangh jiex mba'hnoi. Yie aengx maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiez gorn nor. Yie aengx maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiez gorn nor. Yie aengx maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiez gorn nor. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Naaiv diuh nzung gorngv zoix hlo nyei en. Za'gengh hnangv naaic aqv, mienh muoz aac. Mbuo mouz dauh mienh nyei maengc yiem naaiv mbuo za'gengh zipv duqv mbuoqc horngh nyei en, zoix hlo haic nyei en, dongh Tin-Hungh nyei en ceix bun mbuo. Da'faam ginc mbuo juangc jienv corngh yiem naaiv hnangv yietc norm waac-naaic nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix aengx bun mbuo ziangh duqv ndongc haaix lauh nyei fai? He^ke^si^yaa duqv Ziouv Tin-Hungh mbuox Ziouv nyei bou, I^saa^yaa, daaih mbuox gorngv, Meih oix zuqc mbenc sung nyungc-nyungc, weic zuqc meih butv nyei baengc meih jiex maiv haih duqv, meih oix zuqc daic aqv. Liuz He^ke^si^yaa daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh, liuz duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv korv-lienh, aengx bun He^ke^si^yaa ziangh duqv ndaauv mingh 15 hnyangx. Hnangv naaic, He^ke^si^yaa da'yietv nzunc horpc zuqc daic, maaih mienh daaih mbuox ndaangc ninh. Liuz yiem da'nyeic nzunc ninh aengx funx jienv mingh zoqc jiex zungv aengx ziangh duqv 15 hnyangx, ninh cingx daaih daic. Hnangv naaic, He^se^ki^yaa hiuv duqv ninh nyei maengc ziangh taux haaix zanc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mv baac mbuo nyei maengc mbuo maiv hiuv duqv mbuo haaix zanc daic. Mv maaih haaix dauh daaih mbuox mbuo gorngv, meih ziangh duqv taux haaix norm hnoi, haaix norm hnoi meih daic aqv. Yaac mv maaih haaix dauh laengz waac bun mbuo, mbuo aengx ziangh duqv mingh 60 hnyangx. Weic naaiv oix zuqc faix fim, oix zuqc mbenc ziangx, oix zuqc liuc leiz nyungc-nyungc sung nyei. Maaih joux waac gorngv, ziangh hoc se Ziouv nyei. Mbuo tengx Ziouv gunv ziangh hoc hnangv. Weic naaiv oix zuqc gunv duqv horpc. Mbuo nyei maengc se Ziouv nyei. Ziouv ceix bun mbuo, heuc mbuo oix zuqc ganh gunv mbuo nyei sin. Mbuo oix zuqc goux longx yaac gunv longx. Oix zuqc longc duqv horpc Tin-Hungh bun daaih nyei ziangh maengc caux ziangh hoc. Ih zanc mbuo nyei guaax hnyouv jiex, se maiv zeiz Tin-Hungh bun mbuo ziangh duqv 60 ndaauv, ziangh duqv 60 lauh. Maiv gunv mbuo ziangh duqv ndaauv deix fai nangv deix, zaaih deix nziouv deix mbuo zungv zuqc jiex seix. Mbuo gauh guaax hnyouv jiex, se mbuo jiex seix liuz, mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix? Mbuo jiex seix liuz, mbuo nyei lingh wuonh yiem haaix? Weic naaiv dongh ih zanc Tin-Hungh corc bun mbuo maaih maengc ziangh qiex tauv, bun mbuo maaih cong-mengh, gauh jaaix jiex. Ih zanc bun mbuo hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo maaih sienx fim, oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx sung nyei buangh Ziouv, bun mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc mbuo jatv, maiv zeiz sortv jienv wuom-mueic buangh. Weic naaiv, mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc ziangh ndaauv fai nangv se maiv longc jienv. Longc jienv jiex se mbuo ziangh daaih mbuo hiuv Ziouv, sienx Ziouv, liuz mbuo jiex seix liuz mbuo duqv caux Ziouv yiem. Naaiv se gauh longc jienv jiex aqv. Maaih joux waac gorngv, yie ziangh ndongc haaix lauh maiv longc jienv. Longc jienv jiex yie ziangh hnangv haaix. Maaih deix mienh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv gau, mv baac ziangh daaih maiv lamh longc, maiv lamh longc bun Ziouv Tin-Hungh, maiv lamh longc bun zuangx mienh, yaac maiv lamh longc bun ganh. Setv mueiz ganh zuqc kouv. Daaux nzuonx, maaih deix ziangh duqv siouc nyuonh nangv nyei, mv baac ziangh daaih maaih lamh longc, maaih lamh longc bun Ziouv Tin-Hungh, maaih lamh longc bun zuangx mienh, yaac maaih lamh longc bun ganh. Jiex seix liuz duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov mbuo ganh zaah mangc gaax, mbuo ziangh daaih hnangv haaix nor. Mbuo oix ziangh daaih duqv siouc nyuonh ndaauv yiem naaiv baamh gen, fai mbuo oix ziangh daaih maaih jaax-zinh bun Ziouv Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh? Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix njien-youh bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv hec.